guys, hanya hai lam jago blog ani tini blog okay ang kayang satsaka hanya hai pajau ka no tung flow hanya kare no kere hanya yang satsaka no kharo wati phati hai hanya no ba sip ekdom aram nang jago ko jaga serai da ta mobile ta angwa sa tok rok sini ya ba na siti ko boro tam chai tok phalayo tinoro sini nok malik ngu mai lamo ingkar mai slam rok kalajak tong ta abun chai tok phayo ang moi to sima yang tong tini mai lam noi ang sasung no ke bokrai ang sasung no blok hayo ang sasung tong tini an to log krai harago wala sido wati pa mia le wati bang so ka sida no mia wati phai se thandang chu karan kari phan thuno ta good morning ana tak se basa ai mo sai mania te se ke bosan tu sung la cha Ukasara daily makibu mane hamia karo kibu jang nai rok maka so ke sonye ta te tan is kata ba tini se pungai wati wayang su हमने no wati wa pungai ke wati wa salo ke tungwa costo suka wati wa ini satu itu lah ada omu ya selalu tangka kasara kibi paja kaya biang di hamna sile yang ruwa da tongani yang sesna bula kisa khola hanya manta ruwa tongya tok ni tong ani khumrok setam ko na mo na chuk jawang dragon fruit kora ta agoi moya kota ke thang itu ruwa ka khale an sab khagir na bolong sini ruwa kiri titing sesna bela khari phagya Chesna belanyo sendai bagi songai muka sendai kita ko chesna belanyo kisa saigirana chesna belanyo Kamu kayak boleh satong tunggu tong pika gini.
nó có số mà rồi mỗi món cái đi cả mà kem miên chicken kisah không tự nhiên là món Tabuk gangkai siasna belai rok songina habakya ge siasna belai rok songbai gangkai te mungsa songna hananya helabin haka thepung basilai ge te botol ge muya karan ya iko muya kisa rukjak tongmani bai botol kisa ke phantok thani rukha ge bono labra songna hananya ko ready khlaina habai ta ge bini majon te mosla rok risum no piyaj rok helabin haka karai bo boksa rikha yang haka angke ko bai bong para phaji muya phai mani wa phirok kobongma mani thaka mo haka angke ano ro bo go muya busi kobongma baksa phukba kya baksa ke sai rekha kesarang ke bo ka ko muro khosawa ko ta ko mo sisi rok kholo muya rok phayo bo bara tong phano hain tong ya muya rok phayo sungse bara tong oni chele nogo tong chana singi bui khormano pa chana singi ang tabo norong no kaisa phungan to kaisa jinis naji iko omo hongke bo tam smama na sisi tei phajangnai kubong science exhibition bagai sinamta ase o battery choli yang jak tongbo ke o battery bagai chubo tension nang tongo bono awang putui rok sifrok pai masar phaiga tension nang putui se ke tabu ang mamu kita sangrana horong mani ko ani muya rugi rkha abanya arani muya payu hiyada ebin arani muwandan muya ge rugi ni khana pharanai omo hanga ke tama botosi iko chicken mosting khlai jago mosoro dengi rujangma kan rugma rok to khunu ya direct pura complete umani se khunu siwono rok no chicken mosting rok ta masa ebaro khang sai ne musong khang ka ba mai hingga kutu kutongo hingga tini khorni ka sajara no to ke khana phungai malai pinai hingga no nai tong ni ani poina pa sajara ani video no muya gran yang satsak awo phainya lami re phaimani mi hanga ge sapung watoi nosto hong thana ge an tongmani hale satong tongri ka tini ranya phana boti kakha hangke nongkha ri lamna phaite muya karan kisa pharani wan hane phaimanta tini ge satong tongnai olo da horogo wadi wai ronan chite saloto tongo horogo wadi wai hingke tini phungai mani ani blog hingke asuk jarano hingke jotono no hambai te ani blog nai tongnai rok no te subscriber rok no hingke ani blog to asuk jarano paita hingka next time ano rok malani hambai jotono